Kaying Kasyari Meghalaya High Court kalapan kelaya ke hukum. Bahasua da ke bapenjelan ya kepor na kebenta ki nongsyong dukan di Madan. Bakin bu ya ki dukan jongki bat bandlum no hapok kepor balabu hakatan kendailan. Kini kerai jong ke Ying Kasyari kalawan long habajubab ya ke application bala mudoi da keseng kidong di Madan ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association. Ka Ying Kasyari kala penjelan ya kepor syong di Madan da ke ba ailat ya kinong di bakin bu ya kidukan jongki nadu kepor kat ar beje mensi hadu kepor ar kat san no pai sngi bat nadu kepor nyo beje janmit hadu kepor kendai kat san menmit. Hadian bala syong bishar ya ke PIL ne ke sngi balang ka Division Bench ka bakuntup ya Chief Justice IP Mukherjee bat u Justice W Dingdo ka ong Habashim kia ya kini kijinga saat bamar persya ngilapun kelano ya ke hukum balapan mi hakalai terik naitung arhajar arhusan da ka penjelan ya ke por da shiteng kenta bat khatsan minit hakapor syong dukan hakapor janmit bakin bu ya ki dukan bat bakin lumpat ya ki bat kani kentri kam kumju na kebenta hito ki besyong dukan hakapor menmin. Hakawai pat kekentian la syak yaki nongsyong di Madan, bakin yok lat ban sedang penkrek yaki dukan jongki naduk kepor kat ar beje mensengi, bat sedang lumpat naduk kepor ar beje nok pai sengi, bat ban sedang biang ban penkrek naduk kepor nyo beje janmit, bat ban lum hapok kepor kendai kat san menmit kala benrap. Ka Ying Kasyari kala betak ru bayaki niki kenta balapan bait temai on pentrekam hapok ke jingkmi beniak daki bor sorkar bat u special officer. Nalor kata ketenat trafik ru kadai ban kampen bun ya ki pulit penyat kali hakini katany hakini ki kenta syong dukan Madan bala penjelan.